nihamba nini? Ngiyabuza phela manje. Zala balokutshana zala. Nizwileni ukuthi in Nigeria the government of Nigeria have. I'm not from Nigeria, I speak English. I'm speaking English. Yeah, I'm from Malawi, I'm a visitor here. Yes. And you have papers? Yes, I got. Where? Are you a police? I am. Are you a police? Oh, Show me ID. I'm telling you right now that we are here in Johannesburg and we said we're going to be here for a longest time, no crime to be committed, and we are as peaceful as we are. But the Nigerian government has declared we are against Hambani sikhathele yini manje? Umongameli waseNigeria uthe uzonilanda ngabhanoyi. Business. Why you doing in your own country? Why? We are tired and you must know it. I want to buy things here. Yes. Don't tell me nonsense. You don't know what is your until 15. I'm telling 15. Hambani, please. In your own country, can you do it peacefully? Njoba sikhona khona kuyisonto suka la Newcastle. Namanje sihambani yona phuma la isonto. Yes. The whole countries that are here. Hambani, finish. Okay, all right. Asalila. For us, we are willing to die for our own country. Why don't you go and die for your own country? The soil is the soil, the land is the land. Why don't you repellent your own? Because your government has failed you. Now you are here to loot our own country so that it can look like yours. Never. Hamban. Nonke anesatshwa izolithika manje hambani uzobona futhi bahambe clip imekuona penepoyo zikumveka kuti Nzathu wa Malawi anali ku South Africa. Iyeyo ndithu zikumveka kuti ndi munthu wa business amene anapita ku South Africa kukaoda katundu. Mwatsoka iro anakumana ndi amene wa anzathu wa dziko la South Africa zimene zikumachita mchitidwe osakhala bwino omathamangitsa nzika zina za mayiko akuno ku Africa, kumanena kuti nzika zina za mayiko akuno ku Africa akumapita ku South Africa kumakatenga ntchito, kumakatenga mabizinesi, komanso kumasokoneza dziko limeneli la South Africa. Ndi iwo wangati nzika zolikonda dziko la South Africa akuti akumathamangitsa anthu amenewa kuti chokani mudzipita kwanu. Ndi mkulu ameneyu oku Malawi atafunsidwa mafunso kunena kuti kodi iweyo ndiwe wa ku Nigeria, anakana kuti ine sine nzika ya ku Nigeria. Tiyankhulana chizungu pano kuti timvetsetsane kuti chimene inu mukufuna ndi chani. Ndi ananena kuti inetu kwathu ndi ku Malawi ndipo kuno ndabwera kudzacheza kudzaoda katundu malingana ndi business imene ineyo ndi machita. Ndi akulu ku South Africa wa anadzafunsanso kunena kuti kodi iweyo uli ndi ziphaso komanso zikalata zoyenera kuti kuzokhala kuno ku South Africa. Ndi bale wathu ku Malawi anayankha ndithu molimba mtima kuti ine zikalata zonse ndili nazo. Ndi akulu wa ku South Africa wa anadzafunsanso kunena kuti chabwino ndionetse zikalatazo kuti iweyo ndiwololedwa kukhala kuno ku South Africa. Zimene adzathuwa anayankha kunena kuti ayi inetu zikalata zonkhali ndili nazo sindingakupatse chifukwa inuyo sinu apolisi komanso sinu immigration. Ndi zimene anthu ambiri akuyamikira kunena kuti anzathu aku Malawiwa anachita bwino kusalola kuti anthuwa amuseweretse amuchite chipongwe. Koma ngati Nyasa VoiceBox timafuna kuti Amalawi mutengerepo phunziro limene ifeyo taona kuti phunziro limene likufunika tiliphunzira penepa ndi la mtundu wanji. Nthawi zambiri anthu amene
amakhala ali patsogolo kuthamangitsa anzawo kuti inu ndinobwera chokani kuno mukutilanda ntchito mukutilanda ma opportunities. Amakhala anthu okuti skulu mwina pena pache sanapite nayo patali, ndipo anthuwa amapezera anthu amene sakhala anthu ozindikira, amene mwina samva chilankhulo chakumeneko komanso sadziwa kuti kodi malamulo a dzikolo amakamba za mtundu wanji pa nkhani ya anthu obwera, kuti kodi iwe ngati uli munthu obwera ukukhala ku dziko la South Africa maufulu wako komanso maudindo wako akuyenda bwanji. Ndimangofuna tinene pano kuti tikamayenda m'mayiko dziko lino lapansi, kati kupita ku America, kati kupita ku England, kaya ku China, kaya ku Russia, kandi ku Ukraine, kandi ku South Africa kumene, chonde Amalawi tidzionetsa kuti ifeyo tili nazo zonse zoyenereza. Ngati ndi mapasipoti wa tiyeni tikhale ndithu ndi passport yathu ya valid bwinobwino. Ngati tifuna kupanga skulu ku South Africa tionetsetse kuti ifeyo study permit yathu ili mchimake. Ngati tifuna kugwira ntchito tipite ndithu home affairs ndikapanga apply work permit. Kandi ife anthu a business tifuna zipanga business South Africa tiyeni tipite ku home affairs ndikapanga register business yathu, komanso ifeyo tikhale kuti tili ndi work permit ya bwinobwino. Komanso tikapeza mpata chonde Amalawi tiyeni tizikhala pansi ndi kufufuza kuti kodi malamulo a dziko limene ifeyo tikukhala, maufulu athu ngati anthu obwera komanso maudindo athu ngati anthu obwera akuyenda bwanji. Ukakhala kuti zimene zizi munthu uli ndi zikalata zoyenera bwinobwino komanso malamulo a dzikolo umadziwa bwinobwino, anthu ngati amene wawa anthu amtopola sangakupangeni chipongwe, sangakuopseze chifukwa choti makhala kuti inuyo mukudziwa maufulu anu komanso malamulo a dzikolo mukuwatsata bwinobwino. Komanso tisayiwale kunena kuti tikamapanga zinthu zimene zinkhati kudziwa malamulo komanso ndi zikalata, tiyeni tisayiwale kuti Amalawi timadziwika kuti ndife anthu amsangala, anthu odekha, anthu aulemu. Ndi anthu amene wakatipeza kufuna kudzati shisha kuti tioneka anthu oyipa, tiyeni tikhale anthu odekha, tiwamvetsetse bwinobwino komanso tiwauze kuti ayi malamulo koma akunena zakuti komanso sezi chonde Amalawi tidzipanga ndithu mwaulemu. Chifukwa pena pakenso tikakhala kuti tifuna tiphotchole tikweze mawu zapezeka kuti mwina anthuwa ativulaza. Ndi chonde Amalawi tikamayenda tidzidziwa malamulo a dziko limene tikupita, zikalata zathu mapasipoti azikhala valid, komanso tisakhale anthu ochita mavuvu tikakumana ndi zinthu ngati zimenezi. Ndi mutuza Amalawi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.